Iti na ibaggadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patsyen. Iti na ibaggadamag. Madaydayaw ti Apo, gagayem ken kakabsat. Adtoy manen ti programa na imbag adamag, iti daytoy nga istasyon Live Radio Santiago City. Sakbay ti entay panagadal iti sasaon ti Apo, kayat kumanpay nga iibkas ti panagyaman, kadagiti amin nga sumupsuporta, mangsubsubaybay daytoy nga programa, iti naduma-duma nga ayan tayo, probinsya, iti anyaman nga ili, wenno pagilyan nga danunan na daytoy nga programa, na imbag nga aldaw nga ken oras nga danunan daytoy nga programa. Ket sakbay nga entay adalen iti sasaon ti Apo, kayat kumanpay nga idaulwan daytoy iti maysa nga kararag. Apo Dios, agyamang kami, agsipod ta sika ti Dios nga mangipapaay kada kami iti pigsa, kastamot ti biag, iti panangaywan mo kada kami iti inaldaw-aldaw. O Dios, kadawon mi Apo nga kanayon mo pay nga ipaay iti parabor mo, iti kanayon nga panang tarabay mo kada kami, kastamot nga mangipaay kada kami iti talna, iti puso ken kapanunutan, tapno iti kasta sagrapon mi, dagiti banag nga ipaay mo kada kami iti innoras. O Diyos, bendisyonam met daytoy panagadal mi iti sasaom. Ipaay mo Apo iti Espiritu Santo nga mangliwliwa, mangipakaawat kada kami daytoy napateg nga mensahem iti daytoy nga aldaw. O Dios, bendisyonam iti tumunggal maysa nga agdengeg, kastamot iti mang suporta iti daytoy nga programa. Itinagan ni Kristo Jesus daytoy ti keddami. Amen. Madaydayaw ti Apo, ket kayat kong lukatan daytoy iti maysa nga bersikulo, ijay Nahum 1:7. Kasto iti entay mabasa, na imbag ni Yahweh, maysa sariked-ked iti aldaw ti riribok, ken napudno isuna kadagiti agkamang kenkwana. Ti pinaulwak daytoy kakabsat iti ti panangtulong ti Dios iti panawen ti riribok. Ti riribok kunana saan pagkikinaawatan dagiti tattao. Babaen iti prinsipyo, babaen kadagiti prinsipyo da iti politika, iti daytoy nga biag, ket nagresulta daytoy iti saan nga pagkikinaawatan. Kastamot iti mapaspasamak nga gubat iti daytoy nga lubong, nga saan laeng nga naipadto no di ket mapaspasamaken. Ket daytoy metten iti gapwanan o gapuna, iti panagngina dagiti gagatangen, panagkurang dagiti supply tayo, iti krudo, kastamot iti langis ken gasolina. So maapiktaran amin nga aspeto iti panagbiag. Ket daytoy payon iti maysa nga rumsuaan iti rigat ken riribok. Adupay dagiti mapaspasamak iti pagilyan tayo. Maysa dagitoy korupsyon nga mapaspasamak ken maidamdamag
kadagiti mainstream media, kadagiti mangibagbaga, iti mapaspasamak, iti liderato tayo. Kat daytoy tigapuna nga umado dagiti pasamak iti saan nga pagkikinaawatan ken iti riribok iti daytoy nga biag. Ti Dios ket makibiyang ken agaramid iti pasamak tapno maipadanon kadagiti tattao ti kasapulan da, lalo kadagiti panawen nga nariribok da, babaen ti dinumteng nga didigra. Isugapuna kakabsat nga masapol ti tao iti Dios, naimbag ti Dios kada tayo. Isu iti sariked-ked tayo, iti inaldaw-aldaw, iti dumdumteng wenno mapaspasamak nga riribok, iti pamilya tayo, iti pagilyan tayo, iti daytoy nga lubong. Ket anya dagiti pamuspusan wenno panang tulong ti Dios kadagiti tattao iti panawen ti didigra wenno riribok. Umuna, dumteng man ti riribok, ti Dios ket mangted ti talna ken pigsa tayo. Daytoy ti mabasa tayo ije Filipos 4:6 agengga iti 7. Saan yo pakadanagan dagiti banbanag ngem ket di iti amin banag maipakaammo kuma iti Dios dagiti dawdawaten nyo babaen iti karkararag ken dawdawat nga adaan panagyaman. Ije verse 7, ken titalna iti Dios nalablabes paingem iti amin apan nakaawat bantayan nanto dagiti puspuso ken panpanunotyo iti kaaddayo ken ni Kristo Jesus. Madaydayaw ti Apo. Daytoy iti inanama tayo. Dumteng man iti panawen iti didigra. Dumteng man iti panawen iti riribok. Iti daytoy nga biag. Adda iti ipaay ti Dios nga pigsa kada tayo. Iti makunkuna nga panangbantay na kada tayo. Manipod kadagiti panpanunot tayo. Kastoy pa iti mabasa tayo ije Isaias 40:31. Ngem dagiti agururay ken ni Yahweh ket pabaruenda ti pigsada. Agtayabda nga addaan iti payak akasla kadagiti agila. Agtaray danto ket saan da mabannog, magnadanto ket saan da matalimudaw. Madaydayaw ti Apo. Daytoy iti ibagbagan iti nasantuan a kasuratan. Tapno iti kasta mapadasan marikna ti tao iti tulong iti Dios kadagiti panawen iti riribok ken panawen iti makunkuna nga didigra iti daytoy nga biag. Mangipaay kadat tayo iti pigsa. Ammo tayo kakabsat ngano tuloy-tuloy dagiti pasamak iti biag, dagiti riribok. No agtaginayon dagitoy dakkel nga problema nga mangpakapoy iti kapanunutan, mangpukaw iti namnama, mangikat iti talna,
iti kapanunutan wenno iti puson ti tao. Isugapuna nga agyaman tayo iti Dios, ta adda iti inpaay na nga pigsa, kastamet nga inpaay na iti talna iti kapanunutan tayo. Madaydayaw ti Apo. Maikadwa, nga intay mabasa ket mapasamak man ti riribok, adda ipaay ti Dios nga proteksyon. Dios ti mangaywan kadagiti anak na. Mapasamak man dagiti riribok, adda ipaay ti Dios nga proteksyon. Dios ti mangaywan kadagiti anak na. Daytoy ti mabasa tayo iti libro iti Salmo 46 verse 1 to 2. Ti Diyos iti kamang ken pigsa tayo. Si sasagana at tumulong iti nariribok at tiyempo. Saan tayo nga rod nga agbuteng? Uray no agbaliw ti daga. Uray no aggungon dagiti bantay, ken margaay iti kaunggan apaset ti baybay. Madaydayaw ti Apo. Ti Diyos ti kameng tayo. Ti Diyos ti pigsa tayo. No awan ti Diyos, awanen ti namnama tayo. No kastoy ti mapaspasamak nga tuloy-tuloy daytoy iti lubong. Nariribok iti pagilyan tayo. Dumteng iti rigat. Dumteng iti gulo iti lilider tayo. Kaslaawanen iti umay ngalawag wenno namnama. Ngem agyaman tayo taada Dios nga kameng ken pigsa tayo. Isuna iti tumultulong iti panawen nga nariribok tayo. Ken daytoy tiyempo nga nariribok. Inbaga na saan tayo nga agbuteng. Uray agbaliw ti daga. Uray aggungon dagiti bantay. Ken margaay iti kaunggan apaset ti baybay. Madaydayaw ti Apo. Saon ti Dios nalaglagdangem ti daga. Saon ti Dios nga adda ditoy daga, mapasamak ditoy daga, ken anggengga ijay langit. Madaydayaw ti Apo. Adda pay iti kunan na jay Isaiah 41 verse 10. Kastoy ti intay mabasa. Saan ka nga agbuteng, taadda akken ka. Saan ka amadanagan, tasyak ti Diyos mo. Papigsaeng ka, tulungan ka, ken ipangato ka babaen iti kanawan nga ima tinaikari abalig. Madaydayaw ti Apo. Daytoy iti karin iti Dios. Kada tayo nga nariribok, kada tayo nga kinmapoy, kada tayo nga naaddaan iti buteng, gapo iti mapaspasamak ditoy pagilyan tayo. Gapo ti mapaspasamak ito'y sabasabali nga nasyon. Dagiti kakabagyan tayo nga ada iti balasiv tao. Marikna tayo no kas ano iti danag kadagiti gubat nga mapaspasamak iti nasyon ken nasyon. Ado dagiti mabalin nga mangpakapsot wenno mangipaay kada tayo iti buteng. Ngem salamat adda iti saon ti Apo. Salamat ta adda Dios nga mangpapapigsa kada tayo iti inaldaw. Salamat ta adda ti Dios nga mangtultulong kada tayo. Mangitagtagay kada tayo. Tapno iti kasta mapagbaligyan tayo. Dagitoy nga dinumteng nga riribok. Wenno panubok iti daytoy nga biag. Hallelujah! Madaydayaw ti Apo.
Kastoy pa iti mabasa tayo, ijay Salmo 32, versikulo 8, bilinen ken isuro kanto, iti dalan a masapol a pagnaam, bilinen kanto a sikikita ak ken ka. Malaksid pay, nga Diyos ti mangtultulong mangpapapigsa kada tayo. Diyos pay ti mangipapaay kada tayo iti direksyon. Tapno iti kastakot na amuan tayo dagiti umno nga pagnaan tayo iti daytoy nga biag. Umno nga masapol tayo wenno kasapulan tayo. Iti dalan nga dapat nga suruten tayo. Wenno sistema iti panagbiag nga dapat nga intay aramiden. Mabalin nga maiwawa tayo no saan tayo nga masurutan ti dalan nga kunan ti Apo nga isu iti rumbeng wenno masapol a pagnaan. Masapol nga tay dalan ti Dios nga adda ken Kristo Jesus ti entay mapagnaam. Tay dalan nga kunkunana ket daytoy iti makunkuna nga sisteman iti panagbiag. Sisteman iti panagpamati ken ni Apo Dios. Daytoy iti sistema nga Dios iti maipangpangruna. Dios babaen iti sauna. Iti masurot ken matungpal. Madaydayaw ti Apo. Maikatalo, Diyos ti kalasag ken manubot tayo iti panawon ti riribok. Lalo iti panawon nga saan tayo nga mabaelan. Diyos laeng ti namnama tayo. Dahito iti masarakan tayo ken mabasa tayo ijay Salmo 115 verse 11. Da kayo nga mangidaydayaw ken ni Yahweh, agtalek kayo ken kuana, isuna ti tulong ken kalasagyo, madaydayaw ti Apo. Diyos iti mangtulong kada tayo. Diyos iti kalasag tayo. Wenno proteksyon tayo. Diyos laeng iti mangprotektar. Iti tumunggal maysa kada tayo. Aduman dagiti aramid ti kabusor iti daytoy nga biag. Adu dagiti dumteng nga riribok, pamilya, relasyon, iti agasawa, relasyon ti ama ken ti anak, relasyon tayo iti kakabsat wenno kabagyan, relasyon tayo iti pada tayo nga tao, nang nangruna iti relasyon tayo ken ni Apo Dios. Salamat tano datayo ket agdayaw ken ni Apo Dios. Tano datayo ket agtalek ken ni Apo Dios. Isuna ti tulong wenno mangtulong, isuna iti kalasag tayo. Madaydayaw ti Apo. Kastoy pa iti mabasa tayo iti Proverbio 30 versikulo 5. Napadasen ti amin asasao ti Dios. Kalasag isuna kadagiti agkamkamang kenkuana. Adon dagiti tao manipod pay idi. Saan tayo pay nga naiyanak. Ti saon ti Dios ket mapaspasamak. Ti saon ti Dios ket pudno. Kadagiti amin nga nailanad iti nasantuan a kasuratan. Ket kapadasan dagiti tao iti amin nga sasaon ti Dios. Ket ti kunana ti Dios iti kalasag. Isuna iti kalasag tayo. No isuna ti pagkamangan tayo. Madaydayaw ti Apo. Isuga po na nga surwen tayo nga agkamang ken ni Apo Dios. No dumteng dagiti problema tayo,
Saan tayo kumanga aramiden dagijay banag nga maisalungasing itimatan ti Diyos. No dumteng dagiti banag nga halos saan tayon nga kabailan. Lalo no ag sasarunon aggigiddan dagiti dumteng nga riribok. Kabsat ko daytoy nga saon ti Apo. Ibagbagan ti saon ti Dios, napadasen ti amin. Asasao ti Dios. Kalasag isuna, kargiti agkamkamang kenkwana. Sugapuna nga masapol nga agkamang tayo ken ni Apo Dios. Addaman problema ken awan, italek tayo ken ni Apo Dios, itibiyag tayo. Iti inaldaw-aldaw nga intay panagna. Iti inaldaw-aldaw nga intay panang sagrap kadagiti anyaman nga mapasamak itibiyag tayo. Nasayaat man ken naimbag. Nasayaat man nga pasamak. Wenno dakes man nga pasamak. Masapol nga entayo ikamang ken ni Apo Dios. Italek ken ni Apo Dios, itibiyag tayo. Iti bayat, iti panagisursurok, iti sasaon ti Apo. Kada tayo nga pamilyado, lalo no entayo agtrabaho, amin nga papanan tayo. Mapangkaman iti opisina, mapangkaman iti construction, mapangkaman iti anyaman nga lakad mo, nga mangsapol iti pinansyal, tapno iti kasta ket mapunuan iti kasapulan iti pamilyam, kasapulam iti daytoy nga biag. Kabsat ko, saan mo nga liplipatan nga umawag ken ni Apo Dios? Saan mo kuma nga liplipatan nga agtalek ken ni Apo Dios? Tati Dios iti mangaywan, iti amin nga pannagnam, iti amin nga panagaddang mo, iti amin nga papanam. Dios iti mangaywan kada tayo. Isuna iti mangipaay, iti pagimbagan tayo. Gasto iti kunana ijay Roma 8:28. Ammo tayo apara kadagiti agay-ayat iti Dios, pagtitimpuyugen na dagiti amin abanbanag para iti pagimbagan, para kadagiti naayaban sigon iti panggep na. Madaydayaw ti Apo. Ti Dios ipaay na, ammuna iti amin nga banag nga kasapulan ti tao. Concern isuna kadagiti banag nga kasapulam iti inaldaw-aldaw. Ururayen na ka nga agtalek, ururayen na ka nga umawag kenkwana. Ururayen na ka nga iibkas mo, itabibig mo. Iti Dios nga man nakabalin iti amin. Iti Dios nga mangbindisyon iti amin abiyag. Iti daytoy nga rabaw ti daga. Amin nga mulmula. Amin nga source of income. Dagiti amin nga pagtaudan iti kasapulan. Dios ti mangbinbindisyon. Tapno iti kasta, amin abanbanag, ket maipaay ti Dios para iti pagimbagan. Para kadagiti naayaban,
sigon iti panggap ti Diyos. Madaydayaw ti Apo. Praise the Lord. Sugapuna, agyaman tayo ken ni Apo Diyos. Tati Diyos, dumteng man iti riribok, iti daytoy nga pagilyan, dumteng man iti riribok iti pamilya, riribok iti agasawa, riribok iti agkakabsat, riribok iti lilider tayo. Makita tayo tata, halos agaapa dagiti lilider tayo. Ti saan da nga pagkikinaawatan, anya dagiti maibibkas da iti pada da nga politiko. Gapo iti korupsyon, daytoy iti banag nga mang ipaaypay kada tayo iti rigat, iti saan nga pagkikinaawatan, iti kanayon nga pagaapaan da, ngem salamat ken Apo, datayo nga addaan iti namnama na, datayo nga naadaan iti lawag ti saon ti Apo, datayo nga nangpati iti Dios anamarswa, naadaan tayo iti makunkuna nga talna, naadaan tayo iti namnama, naadaan tayo iti proteksyon, naadaan tayo met iti pannakaisalakan, kadagiti mabalin nga dusa ama ipaay kadagiti saan nga nagbabawi kadagiti basbasol na. Pannakadusa gapu iti basol. Ngem salamat adda Dios nga mangay aywan kada tayo. Salamat ta adda Dios nga mang tartarabay kada tayo. Mangay ayat kada tayo. Isugapuna kunan ti Biblia, kasta launay iti panagayat ti Dios ditoy lubong. Ket inpaay na ti maymaysa wenno bugbugtong nga anak na. Tapno siya sinuman nga mamati ken kuana ket maadaan iti biag nga agnanayon. Saan nga maisagmak no di ket maadaan iti biag na nga agnanayon. Kastoy ti kunanapay ijay Nahum 1:7. Naimbag ni Yahweh may saa sarikadkad iti aldaw ti riribok. Ken napudno isuna kadagiti agkamang kenkwana. Gayem kabsat ko anyaman teta iti riribok nga masabot mo iti daytoy nga biag. Anyaman iti sitwasyon mo iti daytoy nga biag. Kabsat na imbag ti Dios. Maysa nga sarikadkad tayo iti aldaw ti riribok. Saan tayo kumanga agkamang ti kumporme ni Apo Dios ti pagkamangan tayo. Ket ti Dios mangipaay kada tayo iti tulong kadagiti aldaw nga nariribok tayo. Madaydayaw ti Apo, ket sapay la kuma dagitoy nga kinapudno iti sasaon ti Apo, ket makatulong kada tayo nga mangipaay iti talna, namnama, ken proteksyon kastamot iti pannakaisalakan tayo. Tapno iti kasta lakamen tayo iti kanayon nga tulong ti Dios. God bless ket entay agkararag. Amami nga nasantuan, agyamang kami amanen, iti daytoy nga aldaw, iti daytoy nga oras, nga imkam nangigan dagiti sasaom. Bendisyonam ti tumunggal maysa,
Anyaman iti ayan da ita nga dumdumngeg. Anyaman ti sitwasyon da ita. Anyaman apo iti kasasaad da iti daytoy nga biag. Si kaapo ti mang bendisyon. Si kaapo ti mangipaay. Mangi padanon dagiti tultulong mo kenkuana. Ket o Dios, proteksyonan na kami apada-pada. Aywanan na kami apo. Ket tulungam o Dios nga kanayon nga malagip mi dagitoy nga sasaom. Maibiyag mi dagiti sasaom o Dios. Ket lak-amon mi ti parabor mo iti naldaw-aldaw. Agyaman kami, bendisyonam met daytoy nga istasyon apo. Bendisyonam dagiti amin nga mangimanmanihar iti daytoy nga programa. Dagiti amin nga nagdengeg, dagiti amin apo nga mangsubsubaybay iti daytoy nga programa. Agyaman kami ket daytoy apo ti keddaw mi itinagan ni Kristo Jesus. Amen. Madaydayaw ti apo ket sapay la kuma. Dumanon kada kayo daytoy nga mensahe nga mangtulong tapno iti kasta entay agkamang ken Apo Dios. God bless. Iti na Baggadamag, ti programa nga mangiwarwaragawag, iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patsyen, iti na Baggadamag.